Saluton al ĉiuj, jen Evil Dia kaj mia stulta amiko Kaja. Hodiaŭ ni volas fari proponon, fakte. Do kio estas nia propono? Vi proponu. Do ni volas ekstari leciongrupon en la Esperanto-Domo de Sidnejo por instrui Esperanton al vi, fekuloj. Fekuloj. Kiuj studas ĉe Duolingo. Kaj ankaŭ aliaj lokoj. Ni ne nur ŝatas Duolingon, ne gravas. Do, jes, ni volas starigi grupon, kaj kompreneble, se vi ne loĝas en Sidnejo, vi devos translokiĝi al Sidnejo. Ĉar vi, jes, ne estas alia. Cool! Do bone. Ni volas starigi grupon kaj la celoj de la grupo estas, jes, unue instrui Esperanton, sed ni volas fari ĝin en amuza etoso. Kiel vi povas vidi, ni ĉiam amuzigas ĉion, ĉu ne? Jes. Do, eble post la lecionoj ni aliros al muzik-danc-klubejo aŭ Kion vi faras? Vi simple sidas tie kaj vi rigardas vian... Kio estas tiom malveran cigaredon? Jes, do, kaj ankaŭ ni volas havi videoludojn, filmojn, eble nudaj dancistoj. Ne, mi ŝercas. Sed ni eble povas ludi biliardon. Ah, jes, ni povas fari tion. Do, se vi volas... Ah! Do, se vi loĝas en Sidnejo, aŭ proksime al Sidnejo, inkluzive de Usono. Aŭ en Kazaĥujo, kaj vi volas flugi ĉi tien. Yeah, venu, kaj ni starigos nian propran grupon, kaj krom instrui Esperanton, ni simple faros stultajn aferojn. Ekzemple, se vi venos, mi donos al vi la plenrajton por bati lin en la kapon. Kaj jen ĉio! Jen ĉio, estas la plej mallonga filmeto en la tuta mondo. Yeah, se vi ŝatis ĉi tiun filmon kaj vi volas partopreni en nia bela grupo, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, aparte diskonigu ĝin al aŭstralianoj, ĉar vere ne gravas ĉu israeloj aŭ francoj, ne, francoj aŭ aliaj, ne gravas. Yeah, simple diskonigu la filmon kaj mi vidos vin en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, li kisos vin. Ĝis!